Keluarga FAS, pemerintah Kabupaten Magelang menyerahkan bantuan sosial kepada 24 penerima perbaikan rumah tidak layak huni atau RTLH pada momen peringatan Hari Perumahan Nasional ke-16 2024 tingkat Kabupaten Magelang. Bantuan tersebut diserahkan secara simbolis oleh PJ Bupati Magelang di Pendopo Kompleks Setda Kabupaten Magelang. Dalam sambutannya disampaikan untuk kegiatan yang terkait dengan perumahan, khususnya bantuan, permohonan untuk bantuan perbaikan perumahan sudah berjalan menggunakan aplikasi.